po świętym Jonie. Kiejsik już braciki Jakub i Willem Grimm napisali tako gryfno bojka o Jasiu i Małgosi. Tela, co przodzi, nie była to naisto bojka dla dziecy, ino powiadaczka dla starych knakrów w łomodziokach, które wytargali do lasa, sobie tam zdziepko ze szpasem pobuksować, pozolicić i blangi nie było skoro do sznupaniu za tym jednym paprociannym kwiotkiem i za tym, co już tak gryfnie Kiejsik dawno napisał Jun ze Czarnolasa w tej wywołanej pieśni świętojańskiej o Sobótce. Tę nadzieję mam w tobie, że mię też masz za co sobie, ani wzgardzisz ucią moją, ale mi ją oddasz swoją. Bo też ten Hanys i takiego Margot naisto mieli co innego we palicy, a nie ten modrawy kwiatek. Nie skorzy dopiero ta cołko heksa, kierunek tam chciała upaść i weczkać w tej chałupce ze keksów na gryfno wieczerzo. I tak też do powiarek wlazły te wionki, które dziołchy ciepali na wodach, a ja tam zatela nie wierza, co szłoiną okwiatkowane wionki. Napocznę berać o dwóch takich najduchach, o Hanysku i o Margot. Ta bojka o tych dwóch przeflancował na naszą gotka Jan Brzechwa. I żykna samino na pocznięcie, a te, kiedy radę mam ostomaj te bojki, niech posznupią belekaj i cołko im się znajdą i przeczytają. Werci się. Posłuchajcie, oto bajka, stara bajka, samograjka, ale dla was daję słowo, wymyśliłem ją na nowo. Ale kiedy już są przy tym Jasiu i Małgosi, to można teraz jakiś widzło szkolorza, kiedy dopiero od 28 będą ostatni dzień tyrali do szuli. Jaś i Małgosia przykludzili się w ostatni dzień szkoły do jej umy. Przyszli, pokazali świadectwa, bo można chcieli coś i głodni erbnąć, a sam starka wajo, jamruje, i że ją wszystko boli, i że ją kostyry targają. Pewnikiem jutro będzie u licha, będzie dysznik i stodiosku, bo mnie tak też łapy i grace targają, walą ta starka. Starko, starecko, godają łoba wróz, to żdyrdejcie Cezarowski dzisiaj do doktora. A po jakiemu dziwuje się stary? Ano, bo my jutro wykludzamy się kajsik daleko na ferie. Wiecie, doktor na geriatrii przepisał starce, co by fyrtała na kole. Starka się naumiała jeździć na tym kole i Kiejsik tak wlazła na te koło, poczęła pendalować bez wieś. Uwidział to jej zęcioszek, przelękniony wołał za tą swoją świekrą. Hej, starko, a kaj tyś to tak starko fyrtocie na tym kole? Ano, pendaluja ku cmentarzowi. Dobra, a w to przy smyczy te koło nazad do chałupy. Fajem ze szkołą feryje laba. Tela, co ojce mamulki już dzisiaj dergocą, mają zima na skórze, co też ta nasza ministerka od szulów paradzi jeszcze do września wypokopić, wysztudierować każdy dzień i jej usłyszeć i uwidzieć w telewizji, co knifów mociło na mocka, a rektory to będą musieli robić. Kiejsik się go dało o tym koniu trojańskim, o takim koniu, który mocka ci dobrego zbajslował, kiej zawarte w nim wojoki, wleźli do tej troi. Tela, co ta nasza ministerka, to nie ma taki koń trojański i bez toż niektóre to ci mianują ją Rosynan, a mianowacie tak ta szkapa od Don Quixota. I wiecie, ja sam za tela nie mogę gadać o polityce, ale wspomniał mi się jeden taki fal, kiejsik we moich latach, pensjonista, godo do drugiego takiego knakra. Wiesz, ja bych chciał być szykowny, gryfny, jaki ważny związkowiec, bo przeca żaden z nich już teroski Arbeitsanzugu nie tyro. Mieć opowoga nikiej teroźniejszy partyjno. Plecyska i chody, oby poseł na Sejm tej naszej przenajświętszej RP. I ku temu jeszcze chciałbych żyć wiecznie. Nie ma tak dobrze i bez tuż jest sejno Kajsik widz. Jasiu i Małgosia zycli na się kole klopsztangi, już po tej ostatniej gloce we szkole. Małgosia wyjmła pakiet cygaretów, dowo jedna Jasiowi. Zakuzi se! Nie ciepną jak te dioseckie cygarety, to skuli zdrowio. Jak to skuli zdrowio? Ano, łuński tydzień łociec łapnął mnie, sopił ci mnie na kurzeniu we haźliku i tak mi żyć zeprął i że bez sołki tydzień nie mogę na niej siednąć. Noż, bo już o tym najdłuższym dniu we roku, o świętojojskiej nocy, bo o Jasiu Małgosi, to można teraz jeszcze na ostatek dwie sztrofki naszego Jana Kochanowskiego skuplowane z tą Sobótką.
Tak dziewka, jako młodzieniec, nie proś mię nikt o swój wieniec, samam go swą ręką wiła, sama go będę nosiła, dałam wczoraj taki drugi, będzie mi go żal czas długi, bo mnie raz zaraz pobrać dano, czego mi czynić nie miano. I teraz jeszcze mi sam genau sztimuje, będziemy mieli ta najkrótszą noc, najdłuższy dzień, znaczy fajrować będziemy świętego Jona, będziemy mieli święto Jońsko-Nocka, na kiero, kajsik, za starego pierwej, młodzioki nie poradzili się doczka. I krapuje mi tu genau jeszcze jedna gryfno powiarka, tela co po naszemu. Gdy święty Jan łąkę kosi, bele baba deszcz uprosi. Ojgien z pnioku.